Ya. Udah pada kenal lu sama Uwa. Siapa ya? Lupa-lupa ini. Uwa yang dipanggil Wa Usen. Wah Usen. Ini kelihatannya loyo amat, udah tua ya. Aki muda mah Uwa gagah toh. Iya bener. Wah, Kayak Probaya Gatot Gangsa. Ada juga Gatot Kaca. Ibu mah Gangsa. Iya dulu mah masih muda, gagah bener. Gagah Uwa. Pakaiannya juga bagus. Cakep. Iya bener. Sering main di tanah tinggi di rel kereta. Ngapain Wak? Nggak tahu. Nggak boleh ngeliat jadi top licin. Anak gua banyak, tong. Anak banyak. Banyak, perempuan dua, laki satu. Cuman kalau kayak TV mah nggak ada setoboknya. Aduh, nggak ada apanya. Setobok. Ayo. Gua tani sekarang. Tani. Iya. Ani apa? Wak? Nanamnya mah nanam kacang sama lobak. Nanam kacang sama lobak. Iya, lobaknya ditabur, kacangnya tumbuh. Itu yang gua jadi geli. Waduh. Gua dari Sukamandi, Tong. Oh, dari kampung Sukamandi. Sukamandi. Nggak apa-apa tuh. Kecamatannya? Suka hujan. Kabupaten? Kabupatennya kebanjiran. Bisa. Bini gua mati, Tong, nggak kuat. Bini mati. Saking susah makan pagi, sore kagak. Tuh. Mana gua udah sakit-sakitan. Ini bini mati. Mati. Siapa namanya? Namanya si Sena. Matinya kena flu babi. Flu babi kayak bagaimana itu? Itu. Aduh, mati. Mati nggak ketulungan, Tong. Nyampe di UGD udah nggak ada napasnya. Gua buang aja ke kali. Ini gua jadi nggak punya bini. Nggak punya bini. Nggak mau kawin lagi. Gua? Iya. Atuh gua udah tua, siapanya mau ladenin gua, Tong? Nafsu gede, tenaga nggak ada. Waduh. Ya sekalinya makan irek 6 bukannya kuat, kepulesan. Punya anak 3. 3 anak gua. Yang perempuan berapa? Yang perempuan 2, namanya satu si Vanessa. Oh, Vanessa mah artis. Iya. Yang satu lagi namanya si Siti Handayani. Waduh. Yang laki si Barka. Ayo. Oh, bagus. Iya, bengal tuh anak main lato-lato mulu. Sekalinya dimainin mentok ke jidat, satu matanya bendol. Main lato-lato. Lato-lato yang zaman sekarang. Jadi kalau rusak mah ada saya nih. Mana? Nih tukang keromong. Atau kegedean dia mah. Aduh, aduh. Nih gua mah kalau kaya ya, Tong. Iya, iya. Gua udah pergi berangkat umroh. Nyesel gua, aduh, gua punya gua. Nggak ada rem. Hidup mah jangan kayak gua ya, Tong. Iya. Orang susah mah disurakin. Oh, kalau susah disurakin. Kalau orang kaya disirikin. Pakekin semua. Pakekin semua. Nong Vanessa. Iya, Mbak. Anak gua udah gede, kemarin mau dilamar sama tukang bakul. Dari Curug, tahu gua nggak kasih, orangnya rada iyet sih kakinya. Ngapain di dalam? Udah masak? Belum, Mak. Atuh masak baba dari sawah apa gimana lu? Baba perut baba udah gegitaran. Berasnya habis, Baba. Iya, iya, keroncongan kegegitaran. Berasnya habis. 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 Atuh lu ngutang ke warung besok kalau baba nembus baba bayar. Baba nembus apaan? Keong keluar kodok. Iya. Iya, itu nembus juga namanya, no. Udah jangan nangis, semuanya udah mati, jangan ditangisin. Ya, Ntar bapak kawin lagi sama orang ceper belendung. Pak. Kamu dong ambil saweran dulu, Pak. Oh iya, nih, ambil, ambil. Ya. Kumpulin aja, no. Coba bapak lihat. Tadi Bang Oji. Nah, anak selimut nih, ini kalau duit mah rendah. Kamu berhenti beli beras, Bapak. Oh iya. Udah jangan nangis, udah nangis. Udah gede masih nangis aja tidurnya. Hah? Ada lagi. Iya. Aduh. Dari PKMB Om Benny. Oh, Om Benny, iya, Iya. terima kasih. Makasih. Ntar gua juga ada Bapak Icing di sini, Kami Icing. Udah jangan nangis, udah gede tidur masih ngompol aja ya. Masih ngompol aja. Ngompol. Orang Masarati. Kata gua mau bocor, nggak tahu sama dia ngompol. Masarati pakai syarat kampung banyak. Gua udah saratin aja gua sama nenek-nenek kalau anak ngompol aja obatnya apa, kata dia capung. Benar, benar itu masalah kampung. Gua ke sawah baru bawa geprakan. Iya. Yang kecil nggak ada tuh capung. Ketemu yang gede yang matanya kayak jengkol. Oh, capung bapak. Iya, gua bawa pulang suruh gigit pusar anak gua. Benar, itu benar. Nggak mau capung gigit pusar, lah. Maunya gigitnya di bawah pusar. Atau kalau capung bisa ngomong, wah, kata gua, iya, bau pusar mah bau sambu kerendam. Ini bener capung bapak sih. Iya, capung bapak, no. Mbak, besok bikinin kamar sama Bapak. Atau rumah segini di kamar di mana bapak tidur di atas, lu di bawah. Jadi Bapak salah megang. Kata gua mah lembek-lembek emeng. Nggak tahu mah kilometer kena kecabak. Emang lembek. Lembek. Udah ya dong ya. Iya, Mbak. Jangan nurutin orang-orang. Tuh, no. Oh, benar. Pak Johan. Oh, Makasih. Makasih ya. Waduh, berat amat ini sembako. lumayan, Mbak. Wah, Husen, taruh sini nih. Iya, kemarin gua kemana hilang di situ mah. Benahin, Mbak. Umpetin lah di sini lah. Aduh, bener. Iya. Ada yang ngambil tangannya keriting. Pulang aja itu. Iya. Niatnya mah dah, kalau punya mau anak gua mau sekolahin ke negara kincir angin. Negara kincir angin di mana? Gua mana tahu, ke kampung pisang aja keder. Soalnya di Belanda. Oh, kuliah. Ngambil S1 kalau kaya. Oh, S1 ya. Iya, tahun depan lagi ke Inggris, Inggris, ya. ngambil S2. S2. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ngambil S3. Enggak, dagang es. Ya. Oke. Udah ya, Nung ya, jangan nangis ya. Pak, tapi Nong punya cita-cita yang tinggi sekali, Pak. Tapi bagaimana ya? Kayak yang di TV aja yang bibirnya suing. Tapi bagaimana ya? Dengan cita-cita yang tinggi nang hidup kita makan pagi sore kagak. Kudu masa ya, Nong. Iya, Pak. Mendingan lu belajar. Belajar ngaji, Pak. Belajar ngaji pesantren ya, Nong ya. Oh, Nong mending. Benar itu. Hah? Benar itu. Mau pesantren ya? Mau, Pak. Yang pakai jilbab mau? Mau, mau. Di mana pesantren yang bagus, Dok? Waduh, sekarang mau pesantren banyak. Anak gua biar bisa membawa orang tua. Di Dadap, di Pondok Jagung tuh. Di check in. Bagus, Pak. Bagus, Pak. Tidak ada. Iya, di check in di Pondok Jagung. Yang lampunya kelap-kelip. Iya. Jangan, jangan, jangan. Itu bukan pesantren. Itu bukan, Pak. Itu tempat orang benerin busi motor. Kalau businya udah nggak nyala dibawa ke situ, digesek sama amplas baru nyala. Itu sama dengan bengkel, Pak. Iya, jangan, jangan, jangan.